Phol bo sini baigra di. Iko nahadi tha swngwi tongkha iko. Nai tongdi, omtwi pholok chwng chana nango, baksa jormoni omo hai pholokno bo nukya kho, ma bo ma chaya kho. Bini jibonni achai jormoni o pholokno no bo nukya, ma bo ma chaya, o pholni mung bo manya. Nahadi ko, bwswk thas thas wngwi tongkha. Ko mono no hwno dragon, iko dragon phol. Mo o Bruce Lee bai fighting rilainai a dragon ya do, norok le buji tongnai se. Ama o karate ni Bruce Lee bai somudro ni a abo wngkha dragon, o bukhuk twi hor phainai se hin tongnai se, abo ya. Mo khai chamani jat dragon se, Bruce Lee bai fight rinai dragon ya. Nahadi. Tha swngwi tongkha iko. Helepjak. Omo bwswk damni phol iko nahadi. Mo thaisano khaknwi khaikha ta. Tha swngwi tongkha. Thoywi thok, chaywi chathotok, naiwi bo naithotok. Omo hai dragon pholok mo 400, 500 teka kg rok. Chwng omo hai pholok chana nango, chini bwskango shokti manani strong wngna hwnkhe, chwng vitamin rok mana hwnkhe, omo dragon hwno mono. Narwkha hamwi nai tongdi.